Malawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu yenda panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga panji nanga hata mziredio kukulijani Kulinji tikudalira ino Kulinji Malawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija lero la chitatu date ndi 11 December 2024 masiku akupitilira kuthera kuchitseko mmene timanenera muja mwadzuka bwanji kwina kulikonse kumene muli ife kunoko ine makamaka ndadzuka bwino kubasibasi ndi mu studio muno lero kukhala lachitatu lili ndi mzanga Wanda Nsisya kwacha bwanji Wanda kwacha PK kakumene wafotokoza kale wewe kuti kwacha bwino hayi kuno nzabwino bwino sitimaziwa kuti tikhali modzi chifukwa anthu munasamukapo mzwa tidaenda koma tabwera zabwino basi program yathu Iwanda tukambirana lero ndi tsiku lalikulu kwambiri pa nkhani za chisankhochi chifukwa ndi tsiku limene akutseka phase 3 yes imene ndi phase yomaliza yakalembera wa chisankho chimenechi lerolo ndiyeno kwatuluka nkhani zochulukira kwa basibasi kuchokera ku ma stakeholders azipani mabungwe ndi anthu ena otero amene ayankhulapo zosiyanasiyana pa kalembera ameneyo almost onse anthu amene ayankhula akusonyeza kusakhutira pa gawo lina lake la kalembera ameneyo. So zimenezi sizinadabwise kwenikweni ifa koyambirira kumene kunali mafunso ochulukira koyamba kuja you remember kuti azipani amafuna kuti aikepo ma independent auditors otaziyang'ana kumaona kuti kodi data ikulowetsera bwanji ndi zina zambiri. So mmene timakonzekera kuti akufika kumapeto kuno wiki inoyo azipani anayankhula atafunsidwa maganizo awo ndiye ena akunena kuti phase 1 ibwerezedwe, ena akuti phase 1 ndi 2 ibwerezedwe, ena akuti ma phase onse chitidwe extend basi ifwa chokuti muli zinthu zambiri zimene sanakhutitsidwe nazo. So pali nkhani imeneyo yokuti kodi nde extension ichitika extension imene extension imene inachitika kuonjezera nthawi ndi phase 1 imene akuyenera amika ananena kale kuti azabwerezanso komano azipaniwa kuti ndi phase 2 yomwe ibwerezedwe, ena akuti ndi phase 3 basi no pakhale nthawi yowonjezera pazifukwa za mavuto amene akhalapo. Mavuto ena amene akukambidwa mpaka pano ndi akuti pali nkhani yonena kuti achichepere akuti akumalembedwanso ma minors ma underage. Nkhani imene yazatuluka kumapetopeto kwa ndime ndi ija ya zibambo uyu amene ankwinja analembesa kawiri kulongwe. So zonsezi ndi nkhani zimene kuzika kuomba mkota pamodzi azipani ndi mabungwe akunena kuti yayi izi sizinatheke kalembera ameneyo ayambirenso apitirire ndi cholinga chokuti mukasiyira pamene papa musiya kunja anthu ambiri ndipo mafigures ndi ajana nanedwa kale kuti so kuliso registration voter apathy anthu sakulembetsa ambiri ndiye mafunso nkumati kuti ameki ayankha bwanji nkhani zimenezi. Ndi nkhani imene ili bwalo Wanda PK mwina tisanapite kutali ndimati ningonena kuti ngati Times TV
takwanisa zaka 11 lero. And Congratulations. kuli anniversary ndithu kumeneku. Yeah. 11 years tikutumikira Malawi. Yeah. Nditikhala tikuyankhula zambiri. Na kubwera pa nkhani yokhuza kalembera. Yeah. Zambiri zayankhulidwa, zambiri zachitika. At the end of the day pakubwera no maganizo kuti hayi ati ntonjezere nthawi iyi chani. Now ineyo ndili ndi mbali ziwiri mene ndikuionera nkhani imeneyo. Okay. Kuyambirira ngati panali anthu ena kuti sadalembese kuyambirirako chifukwa kuti ankakhulupirira kuti izi zimaonjezera nthawi nde kulakwitsa zinthu. I think tiyeni tizilembesa pa nthawi imene atigawira. Chifukwa ukazimva nkhani zonsezi PK mukhoza kumakhala kuti muli nkhani zina ndizoona zimakhala zabodza. Komano chimene anthu akuyenera kuzindikira ndicho kuti ngati munthu supezeka pa mndandanda wakalembera ameneyi nde kuti suzavota yakudusa. Pakhoza kumakhala ma protest ena amene akuchitika. Komano ine ndimaona ngati kunali kufunikira kuti zipani zonse za ndale ziwalimbikise anthuwo kuti akuluakulu kalembetseni. Chifukwa anthu ena kuwavusa kuti simunalembese chifukwa chani akuti akumauza kuti chifukwa choti chisankho chichiberedwa. Yes. Ife tikuchokera kumene kuti atidapitako. Kumaonesa nditu statistics kuti anthu ena samalembesa chifukwa chani. So pamakhala uthenga ena amene ayankhulidwa amene agwetsa mphaya anthu ena kuti asalembese. Chimene chipangise kuti tizipanga zinthu zina mwina mamoti tizisunga nthawi tizibwerera mbuyo. Ndikayankhula mbali imene yoyo kuti tiphunzire kumapezeka kuti tikudandaula koma mbali yathu tipange so that tizidandaula zinthuzo ife titakonzeka kale. Chifukwa zikhoza kutheka kuti mwina kusapeza mpata kuti nthawi yonjezere tizakhala kunja. However pakumakhadi nkhani zina zimene anthu akukamba zimene pamayenera kuti ziyankhidwe mamsanga komanso mokhutisa mtima kuti zipereke chilimbikiso kwa anthu kuti zinthu zikuyenda bwino. So kwa ine pali phokoso nde pali nkhani. Chifukwa nthawi zitatu kumaphatikiza zimene zichazi. Bofunika kuzichita separate. Yes, kuti zongolongolola zimene anthu angonena maboza. Because ine I'm telling you, nkhani za chisankhozi zimakhala ndi zoyankhula. So when you take away the noise, let's look at facts. Kodi zoona zenizeni madandaulo anthu ndi atiwo, let's address them. Koma mwalimbikisa anthu lero li akamaseka kwa amene kwakwe kuchitika. Munakalembesa nkumadandaula bwino kuti ife utadandaula zakuti koma zina lanu lilipo. Chifukwa ngati zina lanu silikhalapo zizakhala zovuta kuti mwina muzakhale ndi muzalankhule nawo pachisankho chimene chichi. Bwana waizi maneno kiwa analembesa kawiriwa ameka tu statement yawo ndiye samveriwawo mwina akabwera fotokoza koma ifeso tilinayo muno mwina ni event kuti anthu afuna tiwerenge kuti kodi zinachitika ndi chani ameka kuti chani. Mwina ndiyambire pamene pomwe. No, very good. Ndi mene ili nkhaniyo wayankhula very responsibly and momveka bwino nkhani limene ili tigwire bwino ndionena kuti ndizofunikira ukalembesa. Full stop, end of story. So zina zonsezi ndi zochitikano around that. Koma chifano ngati lerolo ife program yathu itinayo atula nkhani ambiri angapo ndithu nkhani imene atazifunsa Malawi amene akumane nayo ndiyoti kuti mwalembesa. Ngati simunalembese ndi chifukwa chani, ngati mwalembesa ndi chifukwa chani, zinthu zanthu ngati umene kuti tione kuti background zoona zake ndi ziti. So program imene zonse zikaenda bwino wanda tikhala ndi timayenera kukhala ndi Richard poyamba timayenera kukhala ndi Asangwani Mwafulirwa. Ndiye Mwafulirwa alephera pazifukwa zomveka. Ndi nkhani inapita kwa Richard Mveriwa amene ali ku PR department komweko. PR department komweko ndiye Mveriwa so now communications iko akuoneka kuti akutanganidwa ndiye akusakasaka munthu koma tinakakondwa titakhala ndi munthu wakumeki, no question about it. And Asambo ku National Registration Bureau also ali ndizochitika pa 8 kulokopa koma ananena kuti ndisapezeke sizichita bwino ine ndiyenera kukhalapo. So we really appreciate bwana Sambo kuchokera ku NRB tikhala nawo
a Guilford Matoga ku Public Affairs Committee amene onde ndi no show tiona ngati namba yawo iti igwire ande koma amaiko kayatsa ati ayamikireso amene wawa nthawi zonse timakhala nawo ndipo leronso tikhala nawo tikafuna timakhala nawo amapezeka andi chine ndinganene wanda ndichonena kuti akuti lerolo kumasanaku kuli press conference ya Meki ndi NRB andi imeneyi it's a major one chifukwa ndi kumene akufunitsitsa kuti akapereke maripoti kumano sort of a summary of ya kuomba nkota pamene kalembera amene waendera chifukwa amene ndanena muja kale kuti ndi tsiku lotseka phase 3 kutanthauza kuti kutengera ndi maplani amene anapangidwa koyambirira nkhani ya kalembera wachisankhoyi lerolo ndi tsiku limene limayenera kukhala lomaliza all things being equal limene lokhala tsiku lomaliza kuti athana naye kalembera wachisankho of course za phase 1 ndizichatanena kale kuti ananena kale kuti come January azabweranso pa ground so akuti ayitanitsa mkumano watu lankhani masanawa kumene kukatuluka zambiri chifukwa ndikhulupirira kuti kukakhala nthawi imene atulankhani akafunse mafunso so omvera athu kani rede ndithu kumene koko kuti program imene tikukambirana tiombe nkota nkhani ya kalembera zipani MCP UDF DPP zonse sizinakhutire ndi gawo lina lake maka ena ndi amene ndikunena kuti ena kuti extend phase 1 ena kuti extend phase 1 and 2 ena kuti extend 1 2 and 3 mwina pang'ono pa chabe phase 1 ambira kumakhala ndi maybe same understanding chifukwa chokuti mkatikati mwa ndime ya phase 1 ndi chakudatuluka chigamulo cha court correct chimene chidanena kuti kupatula kuti NRB amangopita pa center paja kukaona kwa amene adali atalembesa kale mavuto awo kuti alembesedwe kapena amene alibe mavuto samayang'ana anyuwa amene chigamulo cha court chinanena kuti pa nthawi yomweyonso NRB kuyenera kuti izilemba kwa amene akwanisa zaka 18 kapena amene adalibe chance yomosemu now zimene zija zidavuta kuti zichitidwe implement phase 1 imo komanso koyambirira kwa phase 2 okay because titayendera phase 2 ikungoyamba kumene masenta ambiri analibe asakuchita register so ichazi registration kwa oyambirira kufuna kulembesa chamzika chiphaso cha mzika idamba kuchitika mkatikati ma phase 2 so you can see kuti kukati mwa phase 1 kufika kwetu ndikuyambira kwa phase 2 kunali those issues zimene ndikukhulupirira kuti nawonso ameki anazuunika nkugwirizana nazo chifukwa choti chigamulo cha khoti chidaumiriza bungwe la NRB kuti igwire ntchito imeneyi kwinako ndi zimene timanena zija pena mauthenga amene azipani kapena azathu wa social media amabungwe zimalankhula chifukwa sayiwalenso wa ma social media awaso ali nazonso zina zimene amapezeka kuti akulankhula komano munthu amene ukufuna kuti uponye nawo voti umayenera kuti upezeke mkaundula wa voti utha umadandaula zinthu zina koma mkaundula khalemo it's very important ngati mukufuna kuwina lotale mugule tikiti ngati simugula tikiti simungawine lotale kuti akapemphera kuti akwera mapiri so pamakhala zinthu zina zake zokuti anthu azimvesesa kuti protest ya nzeru imayenera kuti izikhala logical kuti ine ndikhalemo ndizidandaula chifukwa munthu amene ali kunja zikhozokhala zovuta kuti azidandaula zinthu zokuti iyeyo is not part of pamene popo wanda ndigwizane nawe pa logical protest ipo chifukwa no ena amene sakulembetsa zifukwa zawo zikumakhala zokuti akuti ndi protest against atsogoleri amene sakuchita perform so sakuchiona chifukwa choti azipitabe kumakayima panzera kumalembetsa kuti ndicholinga choti azakavote kuvotera anthu amene iwo pamoyo wawo sakubwesa kusintha kwa mtundu ina uliwonse ndi ena akumanena kuti kumene koko ndiye kulakwa komanso kumene kujaku ndi kuvotabe that's where kulakwa kukumwerapo how does it pamene punafotokozani bwino tikudikira ma guest athu kukakhala kuvotabe kubotani chifukwa kunyanyala mavoti ndi nkhani yosavuta amene apeza mavoti ambiri ndi amene amapambana so amene anyanyala ambiri amene akanasusana ndi munthu amene ena afe tikususana naye
advantage munthu amene ujayo kuti akapambane ngakhale nafe takaponya mavuto chifukwa amene abwera kumene konse ndikugwirizana ndiye so kunyanyala kwabwino ndi kunyanyala kuzera kuvota chifukwa ngati simunavote ndithu makhabe mwapanga nawo chiganizo kuti anthu amene santhu sakuafunawo atilamulirabe kuphatikizapo inuyo mwanyanyalanu amene simukufuna uja akakhabe pampando pachake so kunyanyala kwathu sikutithandiza tikuyenera kuti timvesese kuti nkhani ya vota imapanga komanso mukumbukire kuti ndi udindo umene ndi timati chani kuti voting is a right umene tili nawo ngati nzika za dziko tikuyenera kuti tizikhala nazo serious zimene zilike Malawi Kulinji chabwino wanda ma guest athu zikuvuta lero megi ndi imene ndani nayo kuti inaoneka kale kuti ikusisitika mwina sitikhala nayo ndi apapa sakupezeka mwina tinene kuti bize ya tsiku lomaliza koma anayenerabe kupeza anthu onde ambirimbiri kuli ma commissioners kuli ma officers so tione NRB ndenda yankhula ndi PS wawo amene analonjeza kuti tikhala limodzi komano osataya nthawi ndi manena kuti chinthu chimodzi chimene tingafune tichite lero ndi kumva kuchokera kwa Malawi eni yake kuti kuli zayenda bwanji kwawoko so apapa ndili ndi mphatso bang'ombe kudowa mphatso nthawi yathu yapita kale apapa ndikulonjere of course iweyo wadzuka bwino no question about it ziko mukwambiri PK ine ndadzuka bwino kwambiri pali pano ndi anthu awiri amene akufuna kuti ayikitepo munomo pa nkhani imeneyi nde choyambirira akulu tanena ni dzina lanu licha ena ndi Robert Chilonjika kuno kudowa kumponera chabwino inu munalembetsa mkaundula wa vote ine ndena loyambirira kulembetsa chabwino kalembera amene wapitayo inu mwamona kuti wayenda bwanji ngati nzika ine makamaka kuno kudowa kwathu kuponera kalembera sadende bwino makamaka NRB wana amene atonongera zinthu foiwo amaza kuti munthu amene wajambulisa muna wake khadi yake ndi anyo ngita system akuti system mulibe almost kuno kwa anthu mwina wake paningo atekeza kuponera tu anthu 400 anabwerera ndi zimene zizi mwapera ufulu anthu aja aliso ndi munthu amene afuna akavotere ngati Malawi ndi mwina mwake mukana ndi mwe bwino amene mungana zakalembera kuti mwina anthu amene waso atafuna mwake ukalembetsa so azaona kuti munthu amene angasankhe ndi uchi chabwino imene mukuneneramu ndi inu mwina mukumva ndithu kuti magulu osiyana kunena kuti awonjezere atani inu ngati nzika mukuona kuti abunge kunena kuti anthu amabwerera akalembetsa ku NRB akapita kuti akalembetse samakaoneka pamene pamavuta ndi patipo pamene pamavuta mponena kuti munthu akafika amamuza kuti ID yako isadaoneke ID number ndi zero ID number sidaoneke sono ID number ndi kulembetsa pamene apa pamene pamakola pamenepa ndi anthu amapeza kuti akubwera phone ID number yako sidaoneke system okay tisavute kwambiri chimene akutanthauza ndichoti namba imene imachidwa generate panalibe that's what he say kuti akachitidwa ndiyeno chimene amachita NRB chani but the simplest thing imene NRB amapanga kumene kuja it's not about releasing kuchita issue ID it's about issuing number ya ID imene alibe ukalembesa nkhani yake to akutero zofunika yofunika kira asambo yeah that's very difficult okay mphatso winayo cheza ndi Malawi winayo imene yamveka chabwino ali ndi akulu tanena ni dzina lanu ine ndine Flighton Nkoma chabwino Flighton Nkoma inu mlembetsa ine ndalembetsa mkaundula wa vote siku lotsatira la chitatu ndilomwe ndidalembetsera inu kalembera mukumona kuti anaenda bwanji ine kwa ine ndiona ngati kuti kalembera sadayendedi bwino fa zitokhala kuti ndi zinthu zoti titomakambabe chimodzimodzi koma kalembera sanayende bwino mafunika atabwerezaso nchifukwa chani nimuona kuti pakufika kuti abunge lona zachisankho atabwerezaso tafotokozani bwinobwino kwa ine ndiona ngati zero fa mmodzi mwa mwana wanga amene adali akalembetse nawo sadalembetse nawo mkaundula umene angana zoti amajambulitsa kumene ndiye ndiona ngati kuti nthawi iyo tabwerezeso kuti aloweso mkalembera yofunika kwambiri chabwino
nge inu mukutsindika ndithu kunena kuti pakufunika kuti abunge lona chisankho atani ino tsindika wanga kwafunika kuti abwerezeso. mphatso funso lake ndi lomweromwero kuti akuti mwana wawoyo amajambulisa kumene ID new registrant wa ID ndiye akuti vuto linachitika ndi pati nkhani yonse itu inakambidwa and IRB amazeka pamene popo kuti alembe ngati amene wawo so chinavuta ndi cha Okay, nkhani ekuyo muvuta tito manja ngati pamodzi amafotokoza akulu achi. Nkhani ekuyo yoti mwana wanga ndizoti ayiwe zaka zako zidakwana kuti akajambulitse. Atakajambulitsa. Kena akandidamuza amayi majambulitsa pita ndikalembetseni munkawindiro wachani waza chisankho. Ukafika kuja adamuza inuyo nambala yanu yechiphaso siuonekayi. Komano pike. Hello. Palibe zoti mungalembetse. Mbwanga ndimatifuna kuti kodi zimene zomesa zimachitikira nthawi imodzi ndeni mukhanga kuti adajambulisa siku lina ndalazapitaso siku lina si zimenezo zimachitika malo amodzi nthawi imodzi kuti kujambulisa apa nkupitapo iye adakajambulisa kutiko kenaka kumene mazamuuza kuti kalembese umwe makamuuza kuti nambala yako sikupezekako. Akuti kodi zimene zinesa zimachitika malo amodzi kuti alembetsa so pamalo pena poka lembetsa mukondolo wa vote. Idali mayimunde inuye sindinoyenera kutani kuja kulembetsa sanko. Ali bana alenga nthawi yalika bwanja atalembetsa ku post office kupita kumpona 2. Okay, nthawi ndimowenenoti adakhala mapa adachoka chamma 3. Ndiye chamma 3 fo chotopa sadapita tsiku lomwe adapita mmawa ake chamma 8 koloko kunakalembetsa. Ndikumene amakauzidwa kuti ayi dzina mulibe msizi. Mulibe mmene. Ndi asambo okhamira angayanke khali mene. Iyi inachitika and hawawa sana lembetse and ndiye akulaja ifukwe amafika pone na kuti 400 of course number imene yango iponya. Komano nde pasumainano kuti achite register ndi ameki yo school zina yake ndi chani? Mponera 2. Mponera 2 primary. Ayi mphatso ndikuyamikire kwambiri tikuthokoze nkhani zimene timafuna zituloera nkhani ngati zimene zizi ukhale si unali ndi anthu awiri mphatso. Ndinali ndi anthu awiri PK. Congratulations ukhale ndi tsiku labwino imeneyo ndi Tuwanda yatuluka and that's why Sambo needed to be here and even ngati asabweresi papano koma akhale akumvera zinthu izi chifukwa ngati akuti kuli press conference nano these are the issues to be addressed. Yes, exactly. Iyi nde ikumvekano yokwanira kuti munthu adapita pamponera post office pamene INRB amalemba zanzika. Adalemba adafika komochedwa mapast 3. Kenaka azapita mawa kumponera 2 primary school pamene kunali INRB ndi ameki. Atapita pa INRB paja pamene umayamba kuti upange cheki za nambala yako adamuza kuti nambala yake sikupezeka mu system. Therefore she can't eligible to register. Exactly. Ndezimene sisi zikukhuza bwanji anthu amene anali okonzeka kuti akhale nawo pa kaundola wa chisankho. And now zimene zizi chimene chikupweteka anthu ndichonena kuti imeneyi ndi phase 2 kandi 3 zitatuluka kale zoti kuli nyakatu zanthu ngati umene zikukanikabe kuzichita solve. That's where the concern ikubwera. Okay, tipite kwa Emmanuel Chilemba. Emmanuel uli kuti kodi? Zikuoneka ngati Emmanuel wachokapo pa okay, Patience Lunda. Patience uli kuzuzu obviously. Wazuka bwanji? Ike ndazuka bwino. Very good. Uli ndi ndani pamenepo ndipo iwonde zikuayendera bwanji? Tiye nazo Patience. Pepani kwa chimwene ndakusokoneza ni kusima ya mawe. Tumafuna diziwe kuti wambika sinanu komanse kuti mina kalembera wainda mojana. Ine zinanga ndi Daniel TV. Kalembera sana ende bwe mnakasira ndambira sana lembesa. Ndambira zomo zisika mziko muno ndambira ukaika nazo kuti nchizigenda bwino mdale mu ndi ndambira sana lembesa. Ndeya baba ina uta alembesa baba. Niyo mnalembesa.
Usenalembesa kale. Nalembesa kale. Koma mukanena kuti anthu ena kesana nalembese niyo mthenga umene kuti sana nalembese wautenga. Anthu ambiri akunena boma tikuyenda bwino zinthu sizikuyenda. Momwe boma tikuyenda chakwera sawendesa bwino zinthu misewu chanjani sakukonza. Patience, yeah, kadi ndi akambeza chisakwa bwana. Akuya makale kumona ndiziwe kuti experience yanu pamene mumakale leta. Kapena ndi nsima ya mawayo kapena. Nelson Madabwa. Akuti bwanji bwanawo. Patience. Okay, so PK, Yeah. that's an interesting issue. Eh. Iwo wadalembesa. Yeah. Koma adikalembera sana ende bwe. Yeah. Chifukwa choti anthu ena akuti Yeah. sana zichani manena Eh, zija. Kuti kuti- pamene popoti zitha kusiyanisapo. Exactly. Poposo ndizi. Yeah. If Yeah. he registered. Yeah. How can then he say kuti kalembera sakuyenda bwino? Ino zomwe zomango. Auti akumva auti ka miseu cha ai Kalembera ndingani zina. aunjika zinthu zambiri malamu. Amalawi tiphunzire kumazichita separate zinthu. Exactly. Pano tukamba zakalembera. Of course, my issues are interrelated tivomere. Yes. Koma for now, let's focus on, and in fact, abwana chimene amayenera kuyankhula ndi za iwowo. Exactly. Anakwanisa Experience bwanji. yawo, Yeah. yes. Ndiye ngati adakumana ndi mavuto achite share mavuto amene Yeah. akumana nawo ngati sadakumane ndi mavuto tithe kunenaso. Yeah. Zili ngati mukamacheza ndi anthu Yeah. nthawi zambiri amangodikira kuti mwafunse kuti mavuto anu ndi kwina kuja samamva mukangoti mavuto anu pamene mazamva bomali chani. So Yeah. I think tizitha kunena zimene takumana nazo sangojoyina chigulu. Yeah. Chifukwa choti chigulu Yeah. chikuti Yeah. zakuti nanunso mango yankhula zaku ngati munalembesa bwinobwino nenani. Yeah. Kuti ine personally sinachite encounter ine problem. However, Kuna maiko kaye atsati bwanji tili nawo ma line onse sakubezeka koma zitheka bwanji kuti ma guest onse sakubezeka a technical tithandizeni please kuti panali Emmanuel Chilemba Patience Londa Patience line yako pepa ikuchita za chingoni pamene papa pitiliza. Okay, chabwino. Timafuna tidziwe kunena kuti nthawi yolembetsera iwonjezeredwe kapena Ndawi yonjezedwe kwa ndabisa na dembesi. Ndipo ndona. Hello. Ndikumva tu Patience pepa line ikuchita zake koma ndithu tukumva bwinobwino. Chabwino achimwene munaso Amalawi akudziwera. Nine Benson Moyo nimakaba kuzungu kuno koma kuonjeza nthawi pangino mbiri kwa ntambiri sanadani sanalembesa mavota amene wayi koma kuonjezako sanala kuitera ameki twatokoze kwambiri sana onjezere nthawiyo komano atati awonjezere zishakukhala bwino kwambiri hata kupanga bwino kwa basi awonjezere kumene inuyo munalembesa ine nalembesa kale nalembesa pa 21 October siku loyambiri anasegula ndine kulembesa experience yanu kolembesa inaliyo tano inali yabwinobwino ndithu ndithu anthu samafutika kunalibesa anthu ambiri nthawi imeneyi koma nangasinayo kungoyamba kulembesa koma kunalibe anthu ambiri nakufika kulembesa mapita kumapita koma kuonjeza nthawi kuti awonjezere ndithu mokera nthawi iuzeni ni experience yanu inaliyo tano ngati munalembesa ine ni Maxwell Maununga nalimbisa ndithu of course nalimbisa patangodusa masiku ochepa nalimbisa pa CCP ya baba koma nukunalibe anthu sina amwazikana. Very good. Now izinthu izizi I hope kuti ulendo uno anthu atenga phunziro kwanda aliyese amene ali nayo ID yoti kaya ndi abwinobwino kaya ndi expire anthu amene akulembesa bwinobwino. Yes. Mavuto ali pa anthu amene amafuna kuyambira kulembesa chauzikacho alibe chauzika for some reason. Of course sitingachite blame kwambiri chifukwa choti NRB inena kuti ipange system yake bwinobwino. yeah sinagwire bwino ntchito. For me it appears kuti vuto limene lolo ndi limene somena titalikambeko tikamakamba za anthu amene amafuna kulembesa kawiriwa. Yeah. Including even my underage. Yes. Chifukwa chokuti pamene popo ndekuti ndi ma system oti sakulankhula naye. Aha. Munthu amene wachita register papa ndikupita
pa kuti Meki. akachiregister pa Meki paja Yeah. kapezeka kuti that system sinachite hit Yeah. I think kumaseva kwawo Yeah. kuti munthu wina on the other side Yeah. aone system yomweyo within the same institution Exactly. amenepo asambo tinakakonda nakabwera panopa kuti fotokozera because chimene kutanthauza wanda ndichonena kuti kesi iyi yakumponera thuyi it's a big one. It is. Kutanthauza kuti munthu akulembetsa tiyerekeze kublandira kuno kunkolokosa kumene kuli ofesi ya NRB. Yes. Ndiye kunkolokosa kumweko kuliso ofesi ina Yes. ya NRB ndi Meki. Yes. Tiyerekeze mwina kuzingwangwa. Yes. So lero kulembetsa kunkolokosa yes. ku NRB ko kupita kuzingwangwa ukapeza kuti dzina lako auti mulibe. Let me bring it closer home. Okay. Times yalemba munthu kulilongo wachito wanthu wasopano Ehe. ndiye wabwera ku blanta kunoko ife sitikumuona mu system wathu ngati employee wathu ndiye tikumukana munthu wathu chifukwa takulemba kulilongwe kunoko sitikukuona ngati ma system sana yang'anane. you understand ndiye munthu ujalo vuto imesa mandilemba nokha inuyo konko kumene koko so pamene popo ndakakondesesa asambo akanativomera because in the absence of that registration identification ya munthu umene ujai by NRB Yeah. ndio uliko seko basi ulendo alipe ulendo alipe and now kutengera kesi yakumponera uyuyu ndi munthu amene anakhala tsiku lonse mpaka na 3 koloko Kuti achite pa register. NRB office kuti alembese zawo zikazo Yes. kutopa 3 koloko kulawirira akauza ndi kuno sili kukuonayo no kani yake kakayofuna kuima panzira kuti musavote. Yes. Then you can understand someone giving up in Yeah, that kind of frustrations. scenario. People be frustrated. That's not right. Okay, ababa zatheka kuti tikupitiliza kuyankhula ndi atolankhani athu. It's very very important lero tifunika kuti tiyankhule nawo koma apapa ndili ndi amaiko kayiyatsa ndikuthokozeni akayiyatsa kuti tili limodzi lerolo. Nkhani imene ili m'bwalo akayiyatsa ndi imene yonena kuti lerolo ndi tsiku lomaliza akalembera wa fezi yachitatu kumano mmene tanenera muja zipani zonse zikugwirizana kuti pakhale ma extension and pali ma issues ochulukirapo. Nkhani za underages zikutuluka ya double ndi uja mmanga uja koma imene yakula mutu ndiyonena kuti pali mavuto amene achitidwa demonstrate momuno mu programu iyi kuti zikuvutabe kuti olembetsa anyiwani ku NRB aumapezeka kuti mu system kuti aonedwe kumeki sizikutheka and therefore akumabwezedwa. Akayatsa mukuchita summarize bwanji zonse zimene zikukhala zikumatuluka as we close phase 3 today. Yeah, zimwe kwambiri PK kunena zoona kalembera uisa yende imene timayembekezera kali mavuto osiyana-siyana mavuto onse amene afotokozawo ndiona ndithu ifeyo ndife kuti ndithu takhala tikuyendera ma centers kumene kuchitika kalembera kumadera ambiri andi mavuto amenewo taona ndithu mavuto anthu kumapezeka kuti akalembetsa ku NRB kuma mu system ya Meki sakuoneka mavuto amenewo tawaona andi ziloziloli tinaliso konkuno kulilongwe masenters ambiri mavuto amenewonso akuoneka andi awaidetuna kuti kodi anthu amenewo izikhala bwanji kuti akhala ndi mwayi olembesa nkaundula ndiyeno zimene akunena kuti pakhale ma extension ifeyo tikugwiza nazo pathunthu extension ndithu ikufunika osati phase 1 yokha yayi koma mafezi onse ndithu pofika ndithu pakhale extension yamphamvu. Okay. Ma issues ena amene akhala kutuluka tisinapite kumene koko mukati ofunika extension ya mphamvu mukutanthauza bwanji kuti probably just ayambireso period ngati yomwe inali maujeni chifano extension simakhala yaitalitu. Yeah, pakufika ndithu patakhala extension ya nthawi yaitali ndithu chifukwa mavuto nda ambiri kungopanga extend mwina ndi wiki isizingakhale izokwanira pakufika ndithu apereke ndithu nthawi yokwanira kuti mavuto onse apangidwa address komanso anthu onse
amene akulephera kupanga ujeni register apenge register. Kodi Kayatsa mukamachita analyze ma issues yo inuyo ngati mabungwe mukuona kuti ndi chifukwa chani chisankho chinocho chayamba mwanthu ngati umenewo zisankho zitachita kambirimbiri andi meki NRB akhala involved mu ma process amenewa for a long time now. Ndi chifukwa chani ulendo uno ikuoneka kuti very clearly there are problems. Bali mavuto osiyana amene apangitsa process iyi kuti ikhale yovuta chotere. Kumbali ya anthu kuli mavuto komanso kumbali ya meki kuliso mavuto. Munakambira kumbali ya mekiwo. Amekiwo akuoneka kuti mwina sanakonzeka bwinobwino. Chifukwa mavuto ena amene akubwera ndi mavuto oti apakatha kuachita address even before registration. Mujama panga exercise yongo eserera kale ndilongo eserera. Inali nthawi yabwino imene jayo kuti aone kuti mavuto anje amene angabwere nanga awachita address bwanji. Komano avamkhalira zokhala ngati kuti exercise imene jasidachitike yayi. Komanso kumbali ya anthu ndikuona kuti anthu sana konzekeresedwe mokwanira. Anthu sana konzekeresedwe mokwanira panalibe awareness ya mphamvu iwakufotokozera anthu ichoyenera kuchita. Chifukwa kumadera ambiri mukacheza ndi anthu akuoneka kuti samadziwa kuti chichoyenera kuchitika ndi chani. Komanso china nkanena kuti anthu amalandira ngati message okanga totsutsana and pamene pomwina tachita sofoda zathu opposition kuti message amene amaperekedwa kwa anthu amakhanga adakugwiritsidwa mphayi komanso kuuzidwa zinthu zimene ndizotsutsana makamaka zoyenerera komanso mavuto amene amachita lezi okhudzana ndi makina kamena kuti machine amene akugwiritsidwa ntchito. Nkhani ya ujeni chaunzika ichi ena akunena kuti kubweretsa lamulo lonena kuti aliyense olembetsa ku kaundula wa voti akhale kuti analembetsa ku kaundula wa unzika akuti nkhani imeneyi sinakonzekeredwe mokwanira chifukwa ndi imodzi imene ikutsa mapiri pachigwa kuti zinthu zisayende bwino. Would you agree? Ndizoona nkhani imene yoyo ndiyoona ndithu. Anthu sana uzide bwino. Sana uzide bwino nkhani imene yoona kuti chaunzika. And also panali nkhani yokhuzana ndi expired IDs. Anthu sana uzide mokwanira nkhani ngati imene. Okay, ndikuyimikeni kayi pamenepo Kayatsa ndi zinthu zopasa chidwi wanda kuti we had 4 years kuti talembe anthu ujeni mabuku akaundula wa unzika. After 4 years kubwera za chisankho anthu adakalibe unzika. That's where the thing is starting from. 4 years yoti tilembane za unzika sizinateke pano anthu I think NRB. Okay, mwamsaka msanga ino pali malipota za wailo tikupanga blame wa NRB komanso Malawi NRB. Malawi NRB ndi amaize basi amafuna ma last minute koma pamene posindiuziwa kuti tipabalansa bwanji chifukwa you should remember nkhani zimene takhala nazo ndi NRB kuti kumakhala mavuto. Let's be honest. No, I'm saying mavuto a NRB kanene kuti kulibe zimene zozo tugwirizana 100%. Komanso ndikunena chidwi china kwa munthu amene akukwanisa zaka 18 kumene you understand why they don't have a national ID. Koma mzibambo wabwino mene tinkamba national ID journalism komo muno why they still don't have a national ID. I think imene ndi easy. That's not right. I agree with you. Koma abande zilipo tipite anyamata esetsani kupereka bata kumene muliko tiyambe ndiwe Innocent Kalikoka kunsanje akuti bwanji ya Malawi yainda bwanji kalembera kunsanje. Innocent Kalikoka kunsanje sobana ukambira nawo kausa remba chabwino tiyese Daniel Zimba ku Blantyre. Simana nyamata ngani mukambira na kumene muliko malo mokamba pa wireless kodi mukuchita zotani azibambo inu wina ndi ndani apo
Daniel Zimba ku Blanda ya palibe. Innocent Kalikoka. Innocent Kalikoka. Innocent Kalikoka kunsanje. I not sure. Komando onse odo ali balaini itu. Yes. Andi akujida kumveka bwino. Yeah, please do. Mamsanga nikuwerenga ameke atusa statement yosainidwa ndasangwani Mafliwa amene ana director of media and public relations. Mimi amafotokoza za abambo Wiseman Enoki amene andalembesa kawiri pa Msambeta school Kulilongwe. Kuti adali atagwidwa pa 8 December. Mwachidule iwa kunena kuti Enoki adalembesa pa mashini awiri osiyana. Akuti mashini amodzi sungalembese kawiri nthawi yomweyo chifukwa mashiniwo amaziwa kuti kulembesa kachiwiri koma ukapita pa mashini ena nzotheka kuti ukhoza kulembesa. Ndakuti komano ameka afuna kuwauza anthu kuti pamene zili zotheka kuti munthu ukhoza kulembesa koposa kamodzi ali kujeni akuti koma zimene zizi zimakakonzedwaso during process imene akuti deduplication process akuti immediately ikakhala kuti data yafika kuma servers kwawo anthu amene alembesa moposa kamodzi amaziwika ndiye andamachidwa date so kutanthauza kuti zokhazo timakamba za NLB kuti machine awo akanakhala ndi njira kuti aziyankhulisana pompo which is not the case now. So pa machine amozi sungalembese kawiri koma ukhoza kulembesa moposa kawiri utakhala kuti munthu wende kuti ufuna I don't know kuti cholinga cha anthu amangofuna kuyesa kuona system ili bwanji. However akuperekano chisanzo cha abambo awawa Abisias Elton Nkoma amene adalembesa so kawiri mu phase 2 ku Blantyre kunoko ndipo court lidalamula kuti alipire 200,000 kapena akakhale ku ndende zaka ziwiri chifukwa ndi mulandu is a criminal offense ku yokuza ujeni afuna kulembesa kuposa kamosi. Analivira dramayo. Whether people are going to be happy with this the way things are today imene ndi nkhani yokuti ameka kwene akanakhala panopa kufotokoza bwino kuti nchifukwa chani anthu amafuna kuwaisa mwina anthu amafuna kuyesa system yo. Chifano apopo congratulations kwa ameki kuti kutsogolo kwake kulikothekera kuchita trace issue koma ndifua chani even zikutheka even pa machine awiri osiyana ntchito yake imodzi yomwe that's a problem. Technology ikuchezani bwanji zimayenera kuti sizotheka kumene zikhale zosatheka koma kuti ukhoza kulembesa apa ndiye ukhoza kulembesa machine ena I think next time element imeneyo izangochokera kumene it should not be possible kulembesa kawiri. Nelson Gonjani ku Kasungu akuti bwanji ya Malawi yatha bwanji registration. Ziko kwambiri Patrick ndi mostly komanso ndingona kuti ndi Malawi tifochukirapo amene ali pa ground kuti mwina ayikepo mulomo choyambirira mwina dzina lanu ndi ndani mphoko yankho ndani John takupezani kuno tatifotokozereni inu mudalembesa sinalembesa nchifukwa chani ndimana ngati kutsogoloko ameka amakhala sankhakale president loko ndivote zilibe ntchito mbali ya MP ngati kamusankha amangoti zilikwe ulendo ine kakhala kuliloko kuti poyera zopanda ntchito chabwino PK yafanyaso ndi mmodzi amene analembesa amene ndi opasachidwa akuti make imakhala kuti asankhakale president timafuna titangomvabe pang'ono kuti imasankha bwanji mwina timveko kwa iwo nkuganiza kwawo akuganiza kuti zimene zimatheka bwanji. Zikuoneka kuti angweyamba nkani ndikusuntha koma ndi mmodzi wina sanga ibadilika ndeza maluwazo tiye nazo neso tambira ndiuze dzina lije ndi kukufunsaso kuti munalembesa tiyambire dzina dzina langa ndine Mamiko Zebron udalembesa mkaundula wavoti ndalembesa mwina mkaundula wavoti amene unaona kuti anayenda motani unakhutira kapena palinso kufunikira kuti tigwereze kumbali yanga ndionera zoti ndinakhutira ndikalembera isakuyeneranso kuti agwerezedwenso kwanyani zinthu zoti zapangidwa kale sizoona zoti zingobwerezedwa zinzake zomwezo kutheka kuti mwinaso kunyaku ungofuna zoti tizingoyesana tizingogwira ntchito yake imodzi yomwe zopanda ntchito. Ayi nyamo limene akuyankhula ndithu anthu kuno kwa Songo yafunaso ndi omaliza amene amalize mkota kuno tatifotokoza Daniel Dixon takupezani kuno ya Kasungu munalembesa
ya ndinamene munakhutira ndi mmene muda anaendera kaundula amene ndidakhutira kwambiri ndipo kotero simumfunika kuti no kalembera abweretsedwenso ayi zikungoononga ndrama za Malawi. Kodi nkhani sikubwereza atu nkhani ndi kuchita extend nthawi yokuti anthu amene sanalembetse apeze mwayi apesebe apopo loko kuti anthu apeze mwayi kuti alembetse asalembetse nthawi imene inaperekedwayo ndi nthawi yayikulu mukufuza kuti chifukwa chani anthu sanakalembetse akalembetse palibe chimatanthauza pakalembera wawoyo. Chabwino mina momo ndikanena kuyankhula ndithu kuno kukasungwanso asapite nsanga amene wo akuzopita. Okay, all right. Okay. Wanda. No, ineni mangonera kuti ajawana anapereka information ya kuti aja ife ngati radio professor ndudi ndo atutukuti kuchokera ku sunkhani zake zinali zomwezo. Kuti pamene munthu apereka information yolakwika pompo tizinena kuti tisasokoneza anthu tisapase information ya bosa. So tisanene pano pakuti uyoyo wabwera pa wireless pano una kuti ayameka masankha president ife ndikukhala chete kukhanga ndikugwizana naye malingana ndi malamulo achisankho make sisankha president amasankha ndi anthu ovota. So tisamasokoneza anthu ndi kodi komwe wakanika turi kuti anene ngasi munamfunsa. Yes, but the point is he came on radio ngati athu kuyakula zimezo timangoena ati mwina kutsindika kwake ndikonena kuti masiku ano Malawi tiphunzire kuti chinthu chimene tikuchiyankhula pa wireless ngati panopo tizikhala number 1 ndi umboni komanso number 2 ndikuthekera kochibakira chinthu chimene mfundo imene tikunenayo osamayankhula zinthu za m'maluwa kungoyankhula kuti chifukwa choti timveke si program ya moni kuti mungoti moni akutenda zimene tikuyankhula pano zikhala zogwirika m'manja za nzeru. Timalize ndi inuyo Michael Kayatsa ku CHRR. Mulankhula bwanji kalembera nda ameneyu andi ndi zomwe tikunenazo kuti pali nthenya zambirimbiri issue zikumveka kuti ameki ndi NRB apangitsa joint press conference masanawa. Inu munga kondwe kapena kupempha munga khumbire mutamva zotani kumasanaku based on experience imene takhala nayo mafeza atatu amene Akayatsa. Michael Kayatsa line imenewe tinene kuti yavutanso pamene tinali nawo Michael Kayatsa tione ngati alipo amenewa. Michael Kayatsa ndi amene tinali nawo mu program imeneyi andi anali pa line ndimangofuna kuti atitsekere. It's very important Wanda kuti press conference imeneyi yamasana ano I think anthu akhala nayo ndi chidwi kwambiri. Akayatsa mungakhumbire mutamva zotani kumasanaku ndipo mungapereke uthenga wotani kupita kwa makamaka ameki ndi NRB amene atakhala kuyankhula za ntchito imeneyi. Chimene tikuyambiriza chatena kuti ameki chinthu choyambirira auza ntchito la Malawi kuti akuchita extend kapena kuonjezera nthawi across the board asati phase imodzi. Across the board asati phase imodzi. Komanso timayembekezaso kuti mwina atitsimikizira kuti nkhani ya duplication aichita address. Chifukwa apapa anthu ambiri ali nkhawa kuna kuti mwina zimene amanena azipani aja kuti mwina system yathu sili bwino mwina ndizoona. So pakati tikuti atsimikizira Malawi kuti nkhani izizi za double registration izi azichita address komanso atifotokozere kuti kodi azichita address banji. Duplication process imene andenayo aifotokoze bwino chifukwa ngati safotokoza bwino ndikuthekera kuti anthu ambiri angatokhala ndi chikayiko ndi voter registration process imeneyi. Nkhani ya underage imene yonse nkhani yoti anthu ali ndi chidwi kwambiri kuti kodi aichita address banji pofuna ndithu kuti afotokozere mtundu wa Malawi. Wani afotokozere kodi vuto ndi alikulu bwanji nanga akuika ndondomeko zotani ayika masteps otani ochita address vuto limenelo chifukwa ndi vuto limodzi limene lingachita undermine trust ya anthu mu process yonseyi. Ngati anthu akhala kuti chikhulupiriro chachoka ndiye kuti zotsatira za chaka chamawa mwina zingatokhala zotatu zazivomereza. Chabwino ndikuthokozeni kwambiri amene onda Michael Kayatsa ku CHRR. Wanda tsekani.
PK, I hope press briefing conference imekhale masana ikhadi yeniyeni usati uzangwerenga chikalata nkumana ati palibe mafuso. Yeah, correct. Ole kuti anthu apereke ponkhawa zawo namba 1. Namba 2, mbali zonse ameki ali ndi mbali yoti akonze, NLP ali ndi mbali yoti akonze, komanso ifeso Malawi. Nkhali zibani zimene. Tizikhala ndi chidwi pa nthawi enawo amakhala kuti ndi basi wofuna kuchedwa. So chizolowezi kuponya voti ndi ufulu wathu umene tili nawo ngati nzika. Tizikhala nazo bize kuti tizikhala osati zinthu pena zichita kupangira ifeyo ngati special iyi. Tonse ndife chimodzimodzi. Tinali ndi zaka 5 kukonzekera zinthu zimene gentlemen. Chabwino timalizire pamene popo ndikuthokoze wanda ndithokoze Michael Kayatsa Chris Nkosi ndi makamakaso atolankhani athu komanso Amalawi amene munakumana nawo kuti kumaneso lole. Malawi Kulinji no Kulinji kumabenya kumabetsera kuti Kulinji bataya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanye Kulinji nanga kuboma kukuchitika jani mwani akoti akuchibaji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumbolo bakati Kulinji mwera nanga kwanuko Kulinji kodi kuboma kusteri hausi Kulinji nanga ochuta mwadzuka panji nanga atemzile diyo Kulinji.